kaybettirerek. Hay senin de konanın amına koymuş şimdi gece gece. Ha, çıldırttı beni ya. Darara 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 darara. Yok mu oğlum ceza? Orospu çocuğum Cimer'e yazacağım şimdi ya. 34 DDV ceza yazdırın şuna ya. Böyle bir korna sizin var. Da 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 da. Hindistan'a gittim böyle bir şey yoktu ya. Baksana hala basıyor ya. Cezası yok mu oğlum bunun? Reis ses de ne gür çıkıyor maşallah amına koyayım ya. İki araba bir olup bunu dövsün. Baksana bu da 06 plaka trans